José de Espronceda, la canción del pirata. Canción del pirata. Con 10 cañones por banda, viento en popa toda vela. No corta el mar sino vuela un velero bergantín. Y va el capitán pirata cantando alegre la popa. Hacia un lado, al otro Europa. Y allá su frente Estambul, que es mi barco, mi tesoro, que es mi Dios, la libertad, mi ley, la fuerza y el viento, mi única patria, la mar. Allá muevan feroz guerra, ciegos reyes, por un palmo más de tierra, que yo tengo aquí por mío, cuando amarca el mar bravío, a quien nadie impuso leyes. ¿Qué es mi barco, mi tesoro? ¿Qué es mi Dios, la libertad? Mi ley, la fuerza y el viento. Mi única patria, la mar. Muy bien. Muy bien. La chanson du pirate de José de Espronceda. Avec 10 canons à chaque bord, le vent en poupe et toute voile dehors, il ne vogue pas sur la mer. Il vole le voilier brigantin, et le capitaine pirate va, chantant, heureux, à la poupe Asie d'un côté, Europe de l'autre, et là, face à lui, Istanbul. Car mon bateau est mon trésor, mon Dieu, la liberté, ma loi, la force et le vent, mon unique patrie, la mer. Là-bas, ils peuvent mener des guerres féroces, ces rois aveugles, pour gagner une coudée de terre en plus. Car moi, ici, j'ai pour moi tout ce que la mer sauvage contient. Car mon bateau est mon trésor, mon Dieu, la liberté, ma loi, la force et le vent, mon unique patrie, la mer. Antonio Machado. La plaza tiene una torre, la torre tiene un balcón. El balcón tiene una dama, la dama y la blanca flor. Ha pasado un caballero, ¿quién sabe por qué pasó? Y se ha llevado la plaza con su torre y su balcón. Con su balcón y su dama, con su dama y su blanca flor. Antonio. La tour. La place est une tour. Et la tour a un balcon. Le balcon a une dame. La dame a une fleur blanche. Un homme est passé. Va savoir pourquoi il est passé. Il a emporté la place avec sa tour et son balcon. Avec son balcon et la dame, avec sa dame et la fleur blanche. Nunca perseguí la gloria, ni dejaré en la memoria de los hombres mi canción. Yo amo los mundos sutiles, ingrávidos y gentiles, como pompas de jabón. Me gusta verlos pintarse, de sol y grana volar, bajo el cielo azul temblar, súbitamente y quebrarse. Muy bien. Je n'ai jamais recherché la gloire, ni prétendu laisser dans la mémoire des hommes ma chanson.
J'aime les mondes subtils, sans gravité et fragiles, comme les bulles de savon. J'aime les voir se perturber de soleil et de carmin, voler sous le ciel bleu, trembler soudainement et se rompre. La paloma de Rafael Alberti. Se equivocó la paloma, se equivocaron. Por ir al norte fue al sur. Creyó que el trigo era agua, se equivocaba. Creyó que el mar era el cielo, que la noche la mañana, se equivocaba. Que las estrellas rocío, que la calor la nevada, se equivocaba. Que tu falda era tu blusa, que tu corazón su casa, se equivocaba. Ella se durmió en la orilla, tú en la cumbre de una rama. La colombe de Rafael Alberti. Elle se trompait, la colombe. Elle se trompait. Pour aller au nord, elle s'en alla au sud. Elle prit le blé pour de l'eau. Elle se trompait. Elle crut que la mer était le ciel, que la nuit était le matin. Mais elle se trompait. Elle prit les étoiles pour de la rosée, la chaleur pour de la neige. Elle se trompait. Elle crut que ta jupe était ta blouse, que ton cœur était sa maison. Elle se trompait. Elle s'endormit sur la berge et toi, au sommet d'une branche. Este mar que va y viene de nuestro amigo Miguel. El mar, a veces, con la marea, se va muy lejos, se va sin ruido, se va de veras, sin avisar. El lomo escondido es encogido como gato ofendido. Se traga el propio verano, ahogando las risas, los gritos de los niños, los juegos, las alegrías de la playa, y deja un rastro de tristeza, de lodo y de cangrejos negros. Se va, como cuando un amor se mueve. Así se va el amor, retira la vida de tu casa, la vacía, le quita sentido. ¿Qué se hizo de su perfume y de su camisón que ya no veo prendido en el balcón? La paloma voló, voló, con el instante presente prendido en el pico. Cuando un amor se muere, el mundo queda soso, hasta el sol resulta picante y molesto. Las bromas ya no tienen gracia. La memoria pierde sus papeles y no quiere ni puede recordar los días felices. Te sientes como un gitano llevando a cuestas en un mundo despiadado al perro que murió en sus brazos. Aquellos días de felicidad y de dolor no los cambiarías por nada en el mundo. Cuando el amor florecía, no importaban las heridas. Palomita, palomita, me asusta lo fuerte que mi corazón palpita. Por nada del mundo, la paloma dejaría de hacer su nido, como si supiera que está viviendo lo mejor de su tiempo. No quiere saber lo que le costó poner todo su corazón en su nido. Pasa el tiempo, pasan los amigos. ¿Por qué duele tanto cuando pasa el amor? La mer qui va et vient, Miguel Sener. La mer parfois avec la marée s'en va très loin. Elle part sans bruit, elle part pour de bon sans prévenir. Elle part pour de bon, faisant le gros dos comme un chat qu'on agresse. Elle avale l'été lui-même, étouffant les rires et les cris des enfants, les jeux, la gaieté de la plage. Et elle vomit de la tristesse, de la boue et des crabes noirs. Elle s'en va, comme quand un amour se meurt.
Ainsi s'en va l'amour, à pas de loup comme un cambrioleur. La vie se retire de ta maison qui l'a vidée. Où est passé son parfum et sa chemise de nuit que je ne vois plus sécher sur le balcon? L'oiseau s'est envolé. L'instant présent accroché à son bec. Quand un amour meurt, le monde devient fade, le soleil pique et agace. Les blagues ne sont plus drôles. La mémoire s'en mêle les pinceaux et ne veut ni ne peut rappeler toujours, rappeler les jours heureux. Ma petite colombe ne bat si fort, ton cœur m'effraie. Tu t'es trouvé si seul, tu te sens comme un gitan qui porte en silence le chien qui mourut dans ses bras. Pourtant, ces jours-là, jours de bonheur et de désespoir, tu ne les changerais pour rien au monde. Quand fleurissait l'amour, les blessures importaient peu. Pour rien au monde, la colombe ne cesserait de construire son nid, comme si elle savait qu'elle était en train de vivre le meilleur de ses jours. Elle ne veut pas savoir ce que lui coûte de mettre tout son cœur dans son nid. Passe le temps, passe les amis. Pourquoi est-ce si douloureux lorsque là passe l'amour? Quand un amour nace, lo hace con cautela. Viene ligero y sutil por caminos inauditos. Con él vuelven leves y cariñosos los recuerdos que en un día se desvanecieron. Los primeros en volver a casa son los más lejanos, los de tu infancia. Vuelve el sabor de los nísperos maduros, el de las algarrobas robadas a los caballos, el olor del alquitrán de la negra regaliz, el de la horchata de chufa. Hoy el mar, como arrepentido, extiende su perfección en una cinta azul que se ríe en el horizonte. Qué bonita es la vida cuando un perfume, una canción, un silencio nos restituyen el paraíso de la infancia. Por este renacer lo darías todo, lo aceptarías todo. Fue tan bonito tener la oportunidad de amar. El amor te hizo sensible a todo lo que vive, a todo lo que es bello. Hoy es tu retorno a la vida. Hoy tienes ojos para ver las bellezas del mundo, la dulzura de la gente mayor, la tierra rojiza y brava, el perfume seco de los pinos, el silencio de las estrellas. Ya corres y juegas y te ríes como un bobo por haber cruzado en la calle una sonrisa, una mirada, un perfume de mujer. Y te haces el fuerte y dices, no volveré a pedir peras al olmo. No seas necio, muchacho, que por una vida como aquella uno se jugaría el pellejo. Porque no se vive más que lo que se ama, y si quieres poner en tu vida estos momentos por lo que todo lo darías, el camino es amar indiferente a las penas. Quand un amour naît, il le fait avec finesse. Il vient par des chemins nouveaux, légers et subtils. Avec lui reviennent, suaves et tendres, les souvenirs qui naguère s'évanouir. Les premiers à revenir au foyer sont les plus lointains, ceux de ton enfance. C'est la saveur des nefs, le mur qui revient, ainsi que celle des carreaux que nous volions aux chevaux. C'est la saveur, l'odeur du goudron de la noire réglisse, le goût du sirop d'horchata. Aujourd'hui, la mer, comme si elle était repentante, étend sa perfection en un ruban bleu qui rit à l'horizon. Comme la vie est belle quand un parfum, une chanson, un silence nous restitue le paradis de l'enfance. Pour cette renaissance, tu donnerais tout, tu accepterais tout. Ce fut si beau d'avoir l'opportunité d'aimer. L'amour te rendit sensible à tout ce qui vit, à tout ce qui est beau. Aujourd'hui, tu as des yeux pour voir les multiples beautés du monde, la douceur des personnes âgées, la terre rouge et sauvage, le parfum sec des sapins, le silence des étoiles. Déjà, tu cours et tu ris comme un idiot, juste parce que tu as croisé dans la rue un sourire.
un regard, un parfum de femme. Et tu fais le malin et tu dis, je ne chercherai plus l'impossible. Ne sois pas si présomptueux, jeune homme, car pour une vie comme celle-là, chacun y risquerait sa peau, parce qu'on ne vit que ce que l'on aime. Et si tu veux mettre dans ta vie ces moments pour lesquels tu donnerais tout, le bon chemin, c'est aimer, indifférente aux souffrances. A las cosas, para que existan, se las nombra, escribió. Y cambió la historia, modificó las vidas, borrando a la mujer que tanto le importaba. Pero desaparecía en los cuentos, las poesías, los relatos. Y en los pliegues de una ciudad con río se esconde la mujer en los cafés del alba. Y aunque nadie la nombrase, permanece como huella el olor, el calor estremecido y los cuerpos de la noche blanca. Les choses, l'auteur Samantha. Les choses, pour qu'elles existent, il faut les nommer, écrivait-il. Et il changea le scénario, modifia les existences, supprimant la femme qui lui importait tant. Mais elle disparaissait, des contes, des poésies, des récits. Et dans les plis d'une ville où coule une rivière, se cache la femme. Dans les cafés de l'aube, et même si personne ne la nomme, demeure son empreinte, le parfum, la chaleur frémissante et les corps de la nuit blanche. Federico García Lorca murió al amanecer. Noche de cuatro lunas y un solo árbol, con una sola sombra y un solo pájaro. Busco en mi carne las huellas de tus labios. El manantial besa el viento sin tocarlo. Llevo el no que me diste en la palma de la mano, como un limón de cera casi blanco. Noche de cuatro lunas y un solo árbol. En la punta de una aguja está mi amor girando. Il mourut à l'aube. Tu peux danser. Hein? Nuit de quatre lunes et un seul arbre, avec une seule ombre et un seul oiseau. Je cherche dans ma chair les traces de tes lèvres. La source embrasse le vent sans le toucher. Je porte le nom que tu m'as dit dans la paume de la main, comme un citron de cire presque blanc. Nuit de quatre lunes et un seul arbre, sur la pointe d'une aiguille est mon amour qui tourne. Le poème s'appelle Un tigre. Pienso en un tigre. Bajará la ciudad a la hora en que abren los bares y se expande un intenso perfume humano. Anochecerá, cediendo, se acodará en la barra y beberá unas copas con los ojos prendados del brillo siniestro y metálico. Dúctil su lengua, aromado el local, con un vaivén continuo de clientes. De fondo, un blues elástico y el rugir endiablado de las máquinas tragaperras. Observa en silencio y remoja sus fauces. Le delata la garra que esconde su camisa. Nadie diría, por su aspecto, que es un cruel asesino de la selva, sino un hombre sin prisas, indolente, incapaz de inventarse otra rutina. Cada viernes
tierno y solitario, cometerá un crimen sin más rastro que un poema olvidado sobre la barra. Je pense à un tigre. Il descendra en ville à l'heure où s'ouvrent les bars et se répand un intense parfum humain. La nuit tombe. Assoiffé, il s'accoudra au bar et boira quelques verres, les yeux allumés d'un brillant sinistre et métallique. Souple sa langue, parfumée le local, avec le va-et-vient continuel des clients. Du fond, parvient un blues élastique et le hurlement endiablé des machines à sous. Il observe en silence et trempe ses crocs. La griffe que cache sa chemise le trahit. Personne ne dirait à son aspect que c'est un cruel assassin de la jungle, mais plutôt un homme peu pressé, indolent, incapable de s'inventer une autre routine. Chaque vendredi, tendre et solitaire, il commettra un crime sans autre trace qu'un poème oublié sur le bar. Tengo miedo a perder la maravilla de tus ojos de estatua y el acento que la noche se me pone en la mejilla, la solitaria rosa de tu aliento. Tengo pena de ser en esta orilla, tronco sin ramas, y lo que más siento es no tener la flor, pulpa o arcilla para el gusano de mi sufrimiento. Si tú eres el tesoro oculto mío, si eres mi cruz y mi dolor mojado, si soy el perro de tu señorío, no me dejes perder lo que he ganado. Y decora las aguas de tu río con hojas de mi otoño enajenado. J'ai peur de perdre la merveille de tes yeux de statue et l'accent que pendant la nuit pose sur ma joue la rose solitaire de ton haleine. J'ai peine à n'être en cette rive qu'un tronc sans branche, et ce qui me désole est de ne pas avoir la fleur pourpre, pulpe ou argile pour le verre de ma souffrance. Et si toi tu es mon trésor occulte, si tu es ma croix, ma douleur mouillée, si tu es le chien de ton domaine, ne me laisse pas perdre ce que j'ai gagné et décore les eaux de ton fleuve avec des feuilles de mon automne ravi. Luis García Montero, canción extranjera. Pero las cosas han cambiado. Míralas en su desconocido firmamento. Esta lámpara joven, ¿qué soledad descubre su luz en el espejo? Este vaso de agua, ¿qué noche de verano comprende sus secretos? Estas vigas azules, ¿qué araña tejerá el dolor de sus cuentos? El idioma dormido de las cosas exige un corazón subtitulado para contar los sueños. Míralas, hablándote despacio, igual que a un extranjero. Chanson étrangère. Mais les choses ont changé. Regardez-les dans leur firmament inconnu. Cette jeune lampe, quelle solitude découvre sa lumière dans le miroir. Ce verre d'eau, quelle nuit d'été comprend ses secrets. Ces poutres bleues, quelle araignée tissera la douleur de ses contes. La langue en sommeil des choses exige un cœur sous-titré pour raconter les rêves. Regardez-les, te parlant lentement comme à un étranger. Canción brujería. Señor compañero, señor de la noche, haz
que vuelva su rostro quien no quiso mirar. Que sus ojos me busquen, sostenidos y azules por detrás de la barra. Que pregunte mi nombre y se acerque despacio a pedirme tabaco. Si prefiere quedarse, haz que todos se vayan y este bar se despueble para dejarnos solos con la canción más lenta. Si decide marcharse, que la luna disponga su luz en nuestro beso y que las calles sepan también dejarnos solos. Señor compañero, señor de la noche, haz que no cante el gallo sobre los edificios, que se retrase el día y que duren tus sombras el tiempo necesario, el tiempo que ya tarde en decidirse. Montero, chanson sortilège. Seigneur, mon ami, Seigneur de la nuit, fais en sorte qu'elle tourne son visage vers moi, celle qui ne voulut pas me regarder. Que ses yeux me cherchent intenses et bleus derrière le comptoir. Qu'elle demande mon nom et qu'elle s'approche lentement pour me demander du tabac. Si elle préfère rester, fais qu'ils partent tous et que ce bar se dépeuple pour nous laisser seuls avec la plus lente des chansons. Si elle décide de partir, que la lune dispose sa lumière dans notre baiser, que les rues sachent aussi nous laisser seuls. Seigneur, mon ami, Seigneur de la nuit, fais en sorte que le coq ne chante pas au-dessus des édifices, que le jour prenne du retard et que durent tes ombres le temps nécessaire, le temps qu'elles mettent à se décider. Muerto se quedó en la calle, con un puñal en el pecho. No lo conocía nadie. Cómo temblaba el farol, madre, cómo temblaba el farolito de la calle. Era madrugada. Nadie pudo asomarse a sus ojos abiertos al duro aire. Que muerto se quedó en la calle, que con un puñal en el pecho, y que no lo conocía nadie. Mort, il est resté mort dans la rue, un poignard dans la poitrine. Personne ne le connaissait. Comme elle tremblait, la lanterne mère, comme elle tremblait, la petite lanterne de la rue. C'était au petit matin. Personne ne put se pencher sur ses yeux ouverts dans l'air dur, et il resta mort dans la rue, un poignard dans la poitrine, et personne ne le connaissait. En torno a la protagonista de un poema. Conocía muy bien tu piel dorada, la señal de peligro de tus ojos azules, sueños de profesor que comenzaba a perder su futuro. Hace mucho surgiste entre aquellos muchachos y muchachas del bar acristalado de nuestra escuela blanca, desde donde veíamos el mar. Me preguntan quién eres. Quizás un día, expertos en soledad y en crímenes pasados, buscarán, amparadas las palabras, la sombra de tu nombre, y no hallarán sino cartas violeta de la noche y el rastro entre papeles de unos ojos azules. Autour du personnage d'un poème de Juan Marguerite. Je connaissais très bien ta peau dorée, le signal de danger de tes yeux bleus. Rêve d'un professeur qui commençait à perdre son futur. Il y a longtemps, tu surgis parmi ces garçons et ces filles, du bar aux vitraux de notre école blanche, d'où nous voyons la mer. On me demande qui tu es. Peut-être un jour, des experts en solitude et en crimes du passé,
chercheront soutenu par les mots, l'ombre de ton nom, et ne trouveront que les lettres violettes de la nuit et la trace parmi les papiers de deux yeux bleus. Mi corazón oprimido siente junto a la alborada el dolor de sus amores y el sueño de las distancias. La luz de la aurora lleva semilleros de nostalgias y la tristeza sin ojos de la brétula del alma. La gran tumba de la noche su negro velo levanta para ocultar con el día la inmensa cumbre estrellada. ¿Qué haré yo sobre estos campos cogiendo nidos y ramas, rodeado de la aurora y llena de noche el alma? ¿Qué haré si tienes tus ojos muertos a las luces claras y no ha de sentir mi carne el calor de tus miradas? ¿Por qué te perdí por siempre en aquella tarde clara? Hoy mi pecho está reseco comme une estrella apagada. Mon pauvre cœur angoissé ressent, aux abords du jour, la douleur des amours et l'illusion des distances. Le cœur de l'aurore apporte des graines de nostalgie et la tristesse sans yeux du plus profond de mon âme. Le sépulcre de la nuit élève son voile noir pour cacher avec le jour l'immense voûte étoilée. Que ferais-je en ces campagnes accueillir branches et nids, environnées par l'aurore et l'âme emplie de nuit? Que ferais-je si tu gardes de tes yeux morts à la lumière, si ma chair ne doit sentir la chaleur de tes regards? Ah, pourquoi t'ai-je perdu pour toujours en ce soir clair? Aujourd'hui, mon cœur est sec, autant qu'une étoile éteinte.